Oke, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama saya dengan Mr. Oyong. Mari kita jalan-jalan ke sangkar burung dari Pamela. Ayo, langsung saja. Nah, inilah anak Pamela kita. Woi, masih semangat. Lah, inilah Rudi. Bagian pengontrolan bawah kandang. Inilah Mas Karjan bagian pengontrolan kandang juga. Belum kadang-kadang dibikin. Nah, inilah anak-anak kita. Jody. Mereka kayaknya lagi santai-santai sedikit. Nah, itulah kandang-kandang burung yang sudah jadi untuk ukuran. Ada berbagai macam ukuran seperti ukuran burung cucak hijau, kacer, kenari, bahkan pleci. Sini ada alat, contohnya seperti alat untuk pembulat kayu, alat bur, pemotong kayu, gergaji. Nah, ini alatnya. Ada alat ukir. Tuh kan, saudara. Di sini ada alat ukir. Tuh. Nah, alat potong bentuk mal. Nah, ini kadang-kadang kita produknya. Kita di sini bisa memesan kandang lewat email dari Pak Pamela atau nomor telepon nanti bisa dikirim. Nah, inilah produk ukir-ukiran dari anak Pamela. Contohnya seperti ini. Nah, keren kan? Tuh kan? Keren kan? Nah, keren. Ini kan produk-produk Pamela. Mereka nggak salah saing untuk produk ini. Inilah kandang-kandang burung dari kayu jati. Nanti untuk tiangnya nanti dibikin kandang. Oke, sekian, terima kasih ya. Kita udahi dulu karena kita masih banyak yang lain. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah.